Be sydd wedi digwydd i chdi Geraint? Gen ti dwll yn dy drowsus? Ia, twll sy'n ti ochr chwith ta. Dent wild camping maen nhw'n alw fo. Does am shower na toilet. Dyna mae hynny'n olygu. Wel, oedd i'n mynd i ddweud, so allu gysgu fewn yn y dent. Wrtha chdi a dy fetha. Fanna swn i'n cysgu swn i chdi. Fanna. Byty bach oedd o dwytha. HPA Pale Ale. Mae o'n fyd wahanol ond mae'n neis iawn. Mae'n wahanol, mae'n iawn. Yndi. Cheers. Iechyd da. Dwi'n wedi cael sbort neithiwr. Wel, ga i just dweud, Heno. Waw. Seriously? Mi gysgus i reit braf de. O, hynna fyd. Eblaw am y twrw ffocin daeargryn. A'r twrw chwrnu. Petit felly, ia? Yli. Peidia Belinda bod yn hurt. Jyst gleidia Belinda efo'r gwynt. Gad dy ben i lawr, sbia i fewn ar dy hun. The moon and the stars, they all look down at me and say there's a correlation between tomorrow and today. I say I won't gain a thing, and that's a repudiation. We're right here, right now, that's the only situation. You